Dito ay. Wait. So. Holiday man. Kani. Laga. So it's holiday. Wala ni plano-plano nga laag basta kay Sa laag lang. impake na ni diretso, matik na na. Sa laag lang gid nga lang. Na may financer. Haha. Long na ay basa na to dire. Pilapili ng pinanser. Check. Pilapili ng pinanser lang. Hindi sud pud kisa may magtobel. I did not. Right. Ana. Sige. Only trouble is my dream. Dreaming. O may kalaag dito sa kwan. Balay-balay dapit. Sapa ra gyapon eh. Laag ta karon dito. In my heart.